גמרא, תנו רבנן, עיין בית עמוד בית אונטן, גר נושא ממזרת, א גר מעג חתונה האבן מיט א ממזרת, עס שטייט אין די תורה לא יבא ממזר בקהל השם, איז א גר, ממש יעצט אנגעהויבן, איז גר נושא ממזרת, דברי רבי יוסי, וואס? איז איז לויט רבי יוסי מעג א גר חתונה האבן מיט א ממזרת. רבי יהודה אומר גר לא ישא ממזרת. מחלוקת רבי יוסי און רבי יהודה ביי גר מעג חתונה מיט א ממזרת אדער נישט. וואס איז פשט אין מחלוקת מיר זעהן א מינוט. אחד גר אחד עבד משוחרר וחלל מותרים בכהנת. איז א כהן טאר נישט חתונה מיט א גר אדער ער טאר נישט חתונה מיט א גר ווייל זי האט א דין פון א זונה. מיט א גיורת, יא א גיורת מיט א מיט א שפחה משוחררת, א כהן טאר נישט חתונה מיט זיי, און א כהן טאר נישט חתונה מיט א חללה אויך נישט, איז אבער די flip side, א גר און א עבד משוחרר און א חלל, זיי מעגן חתונה מיט כשרים. מיט כשר מיט א כשר'ע כהנת. Okay? דאס זענען דאס איז דאס איז דאס. מיר זעען באלד פארוואס. מאי טעמא דרבי יוסי וואס זאגט אז א גר מעג יא חתונה מיט א ממזר, לכאורה א גר איז א נארמאלע איד. זאגט ער חמשה קהלי כתיבי בי יוחסין, שטייט פינף מאל די לשון קהל השם און זענען אלע איבעריג. Basically נישט אלע. ס'זאל קען שטיין איינער. ס'שטייט לגבי ממזר צוויי מאל, שטייט א עמוני מואבי, שטייט א מצרי, ס'וואלט געקענט שטיין איין גרויסע פסוק, רש"י מאכט די פסוק אזוי, וואס וואלט געדארפט שטיין? ס'וואלט געדארפט שטיין אזוי, לא יבוא ממזר עמוני ומואבי בקהל, גם דור עשירי לא יבוא אליהם עד עולם. פיין. וגם. און ביי מצרי און אדומי איז בכלל איבעריג, בכלל פעלט נישט אויס די קהל דארט, זאג לא יבוא לא יבוא לא יבוא בכם. איז בקיצור איז ס'שטייט פינף מאל גבי יוחסין קהל, איז זאגט די גמרא דאס איז צו establish ן אז יעדע אז כהנים לווים און ישראלים, און איך זאג עס שטייט נאר לא יבוא ממזר בקהל השם, וואלט איך געזאגט אז ווער איז דער קהל השם? קהל השם איז די כהנים, ווייל זיי טוען עבודה אין בית המקדש, ממילא כהנים טארן נישט חתונה מיט א ממזר, אבער א לוי מיט א ישראל געזונטהייט, פיין. שטייט צוויי מאל, יעצט ווייס איך א לוי אויכעט נישט. שטייט דריי מאל, ווייס איך אז א ישראל אויכעט נישט. איז ווייס איך דריי מאל אז א כהן לוי ישראל זענען אלע אסור חתונה צו האבן מיט א ממזרת. אדער vice versa. יעצט איז דאס איז דריי, האבן מיר נאך צוויי. וואס טוהן מיר מיט די אנדערע צוויי? איז חד לכהנים חד ללווים חד לישראלים. חד למישרי ממזר בשתוקי, וחד למישרי שתוקי בישראל. איינס קומט זאגן אזוי, לא יבוא ממזר בקהל השם, אבער א ממזר בספק קהל השם, נו, בקהל ודאי לא יבוא, בקהל ספק מעג ער יא. איז וועגן דעם, נאך א פסוק קומט מיך זאגן אז בקהל השם מיינט דווקא קהל ודאי, אבער א ממזר מעג יא חתונה האבן מיט א ספק ממזר. די פערדע זאך. די פיפטע לימוד איז אז א ודאי ממזר איז אסור לבוא בקהל השם, אבער א ספק ממזר איז מותר לבוא בקהל השם. פארשטייסט די צוויי מאל? איינמאל קומט מתיר זיין א ממזר וודאי און א ספק קהל, דהיינו א ממזר מעג חתונה מיט א שתוקי, וואס איז א שתוקי? א שתוקי איז איינער וואס מ'האט געטראפן וואס האט א מאמע און מ'ווייסט נישט ווער די טאטע איז, א ספק ממזר, right? לכאורה פארוואס ווייסט מען נישט? מ'ווייסט נישט ווייל ווייל זי וויל נישט מ'זאל וויסן, יא? ווען יא זאגט זי. איז לכאורה דא דא א ספק ממזר, ס'איז אוודאי נישט קיין וודאי ממזר, ס'איז אויך ספק ממזר. ווייל די פרוי, די פרוי איז א פנויה, זי איז נישט קיין חתונה געהאטע פרוי. פארוואס זאגט זי נישט ווער ס'איז? מסתם איז דא עפעס א פראבלעם case מיט די קינד. איז די שתוקי דארף מען דא צוויי היתרים. איינס מתיר צו זיין די שתוקי חתונה צו האבן מיט א ממזר, און פאר דעם איז די היתר אז נאר א ממזר איז נאר אסור לבוא בקהל אבער נישט בספק קהל, ווייל דער מענטש איז דאך א ספק ממזר. און איינס איז מתיר זיין די שתוקי חתונה צו האבן מיט א ישראל, ווייל צו זאגן אז ממזר איז לא יבא בקהל השם איז דאס אוודאי ממזר, אבער ספק ממזר מעג יא. איז דאס איז פינף מאל וואס עס שטייט קהל, כהנים לווים ישראלים, שתוקי וממזר און שתוקי בישראל. יעצט און ממילא האב איך נישט קיין איבעריגע קהל, מען האט דאך געשמועסט כהנים לווים ישראלים, נו ווי גרים? נישטא קיין גרים, גרים נישט קיין קהל. יא, איז גרים איז נישט קהל השם. וועגן דעם האלט רבי יוסי אז א ממזר וודאי איז מותר מיט א גר, ווייל א גר הייסט נישט קהל השם. ווייל אזוי ווי איך דארף איין פסוק פאר כהן, איין פסוק פאר לוי און איין פסוק פאר ישראל, וואלט איך געדארפט נאך א פסוק פאר א גר. היות איך האב נישט די פסוק, איז מותר. פיין. זאגט די גמרא ניין. לעולם, איז לאמיר זען. איז דאס איז די טעם פון רבי יוסי, נישט ניין, דאס איז די טעם פון רבי יוסי. חד לכהנים חד ללוויים חד לישראלים, חד למשנה ממזר בשתיקה וחד לממזר בשתיקה בישראל. איז אויב אזוי קהל כהנים ליקרא קהל. רבי יהודה זאגט ניין, כהנים ולוויים מחד קהל נפקא, רבי יהודה וואס אסר'ט א גר חתונה צו האבן מיט א ממזרת, איז ווייל ער האלט אז אז חד אז חד לכהנים ולוויים, חד לישראלים, און חד לגרים, און נאכדעם די אנדערע צוויי וואס מ'האט שוין געשמועסט, ממילא איז ער האט ער האט יא א איבעריגע ווייל ער שטעלט צאם די כהנים ולוויים זענען ביידע שבט לוי, מיינט דאס איז איין גרויסע קהל השם, איז וועגן דעם האט ער א איבעריגע קהל מרבה צו זיין קהל גרים. זאגט די גמרא פיין דאס איז איין איין פשט ווי אזוי רבי יהודה קלערט אפ א קהל, די אנדערע וועג ווי אזוי רבי יהודה קלערט אפ א קהל איז ניין, כהנים ולוויים זענען טאקע עקסטער, אבער די צוויי צום סוף, די שתיקה ומ דאס ווייס איך פון איינס, לאמיר זען. זאגט די גמרא, רבי יהודה כהנים ולוויים מחד קהל נפקא, איז אייתו ליה קהל לקהל גרים, ואיבעית אימא הכא נמי תרי קהלי נינהו. דאס איז אויך טאקע לערנט ער אויס אין צוויי וואס מען דארף א עקסטערע פסוק פאר כהן און לוי, נאר וואס? נאר ממזר בשתיקה, בשתיקה בישראל, מחד קהל נפקא, אז ממזר בשתיקה בשתיקה בישראל, אז אז א ספק ממזר מען קראצט מיט א ודאי ישראל, און א און א און א און א און א ספק ממזר מען קראצט מיט א ממזר, ביידע פון די זאכן ווייס איך פון איין פסוק, וואס ווי דרש'ן איך עס? לא יבוא ממזר בקהל השם, ממזר ודאי לא יבוא ממזר ספק יבוא, בקהל ודאי לא יבוא בקהל ספק יבוא, ממילא בלייבט אים איבער האט ער קעיר גענומען פון ביידע פון די זאכן מיט איינס, ממילא בלייבט אים איבער א קהל, נעמט דער קהל פאר קהל גרים, ואיבעית אימא, הני נמי תרי קהלי נינהו, די צוויי זאכן דארף מען ווייטער עקסטערע פסוקים פאר, וטעמא דרבי יהודה מהכא, שטייט א פסוק הקהל חוקה אחת לכם ולגר הגר, איז ס'שטייט הקהל, לכאורה איבעריגע ווארט, און זאגט ער דארט אז דארט שטייט סיי די ווארט קהל אין די פסוק און סיי חוקה אחת, איז איין מינוט נאר. איז איז וואס קומט עס מיר זאגן? עס קומט מיך זאגן אז דער קהל, basically איך שטעל צו די סוף פון פסוק צו די צו די אנהייב פון די פסוק, שטייט הקהל, ס'שטייט אינמיטן די פסוק שטייט גר, און ממילא זאג איך אז אז דער קהל, זע איך אז קהל גרים מיקרי קהל, וויאזוי ווייס איך קהל גרים מיקרי קהל? ווייל שטייט קהל און ס'שטייט גר אין די פסוק, איז ווייס איך, וואס רעדט מען דא פון? א מינוט. מ'רעדט דא פון ברענגען קרבנות. מ'רעדט דא פון ברענגען קרבנות. איינער ברענגט א נדר. פיין, בסדר, no שייכות. מ'רעדט פון קרבנות. אבער איך זעה דא אז עס שטייט הקהל, אז אז הקהל האט א חוקה אחת לכם ולגר, זעה איך אז חוקה אחת לכם ולגר, און עס שטייט קהל, זעה איך די תורה דא מגלה אז א גר האט די זעלבע דין איז א קהל. איז וואס טאקע טוט רבי יוסי? לכאורה איז א געוואלדיגע פסוק. רבי יוסי חוקה אחת הפסיק הענין. פיין. רבי יוסי זאגט ניין שטייט חוקה אחת איז איז געענדיגט איז איז די פסוק האקט עס אפ, ממילא ווען שטייט גר שפעטער קענסטו שוין נישט ארום דרייען די גר מיט די קהל און איז שוין הפסיק הענין. פיין. דאס איז בנוגע די מחלוקת אויב א גר קען חתונה האבן מיט א ממזרת אדער נישט. ס'איז א מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי, און די מחלוקת boils down צו אויב ס'איז דא א גילוי אין די תורה אז א גר הייסט א קהל. דאס איז דאס איז די מחלוקת דא. that's what it boils down to. לויט רבי יוסי איז נישט דא קיין איבעריגע קהל, און ס'איז נישט דא קיין גילוי אין די פסוק אז א גר הייסט א קהל, וועגן דעם לא יבא ממזר בקהל השם, בסדר, קהל השם, אבער א גר איז נישט קהל השם. און לויט ר' יהודה איז איינס פון פיר וועגן האט ער he freed himself up א קהל, אדער ער האלט אז דא עקסטערע גילוי אז א גר איז אויך א קהל, און וועגן דעם ווען ס'שטייט אין די תורה לא יבא ממזר בקהל השם מיינט מען אויך דעם גר. פיין. זאגט די גמרא דא, אה, וואס איז די פשט אין די נעקסטע הלכה? אז אחד גר ואחד עבד משוחרר וכולן מותרים בכהנת, מסייע ליה לרב דאמר רב יהודה אמר רב, לא יזהרו כשרות לינשא לבתולים, נאר א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט געוויסע פראבלעמאטישע מענטשן, אבער א בת כהן, נישט דא קיין שום limitations אויף איר חתונה צו האבן מיט קיינעם, זי האט א דין ווי א ישראל, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, און ממילא וועגן דעם קענען די אלע פרויען וואס וואס אין די flip case וואלטן זיי געווען אסור חתונה צו האבן, וואלט א כהן געווען אסור חתונה צו האבן מיט זיי, meaning די די אלע מענער, יא, די גר, די עבד משוחרר, די חלל, וואס ווען זיי זענען פרויען איז א כהן טאר נישט חתונה מיט זיי, אבער א כהנת מעג חתונה מיט זיי, לא יזהרו כשרות לינשא לבתולים, א כשרה, א כהנת כשרה, נישט דא קיין limitations וועם זי מעג חתונה מיט, אויב א ישראל מעג חתונה מיט. דרש רבי זירא בן מחוזא. רבי זירא איז געקומען קיין מחוזא, מחוזא האט מען נעכטן שוין געשמועסט וואס מחוזא איז געווען, מחוזא איז געווען א רייכע, א רייכע פראבלעמאטישע שווערע שטאט, רב איז געווען דארט די רב, און turns out אז א גרויס חלק פון די שטאט זענען געווען גרים, איז רבי זירא געקומען און גערעדט אין בית מדרש, געגעבן א שיעור, האט ער געזאגט גר מותר בממזרת, א גר קען חתונה האבן מיט א ממזרת, רגמוהו כולי עלמא באתרוגייהו, האט די גאנצע עולם אים אנגעווארפן מיט זייערע אתרוגים, ווייל קיינער וויל נישט הערן אז ער איז א האלבע איד, און ממילא זאגסט מיך אז איך קען חתונה מיט א ממזרת, no thank you, ער וויל יא, זיי ווילן זיין א גאנצע איד. רבא איז געווען זייער upset אויף די דרשה, אמר רבא מי איכא דדריש מילתא כי האי בדוכתא דשכיחי גרים, אזוי רעדט מען אין א פלאץ ווי ס'איז דא גרים? come on, tact אביסל, מ'רעדט נישט אזוי ווי דא גרים. יעצט קוק וואס רבא געטון. וואס איז רבא געטון? רבא געקענט זיין crowd. דרש רבא מחוזא. גר מותר בכהנת. א גר קען חתונה מיט א כהנת. אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, לא יזהרו כשרות לינשא לבתולים. פיין. איז וואס איז געשען? תנהו בשיראי. מארגן איז געקומען, גאנצע יעדע איינער איז געקומען ברענגען tips פאר די רב. קומען דאס, מורא'דיג. פיין. הדר דרש להו גר מותר בממזרת. שוין זיי דינגט זיך נישט מיט רב זירא און האלט אויך מ'קען עס זאגן. קענסט זאגן דארפסט נאר וויסן וויאזוי צו package ן. יא ווייל יא הייב אן הייב אן גיין מיט גיין פיין. האט די עולם געזאגט ניין אפילו דאס wasn't good enough. אמרי ליה אפסידת לקמייתא. יעצט האסטו שוין פארלוירן די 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 דאס דאס די points די brownie points וואס דו האסט גע gain ט נעכטן האסטו פארלוירן היינט ווייל די רייסט אונז אזוי אראפ. און אמר לי, ניין, לטבא לכי עבדי לך, איך גיב דיר א בעסערע זאך, אי בעי מכון אזי בעי מכון אזי, דו האסט אלע options, וואס דו ווילסט, א ממזר, א כהנת, וועם דו ווילסט, דו קענסט חתונה מיט וועם דו ווילסט. והלכתא, גר מותר בכהנת ומותר בממזרת, מותר בכהנת לא יזהרו כשרות לינשא לבתולים, אז מותר בכהנת אזוי ווי מ'האט געשמועסט, ווייל א כהן, א כהנת, א בת כהן, איז נישט דא אויף איר קיין שום איסורים וועם זי מעג חתונה האבן מיט, און מותר בממזרת כרבי יוסי ווייל קהל גרים לא איקרי קהל. דאס איז דאס איז די דין מיט גרים און ממזרים. איז וואס איז מיט א ספק ממזר? א שתוקי. א שתוקי איז א ספק ממזר, פארוואס? סיי א שתוקי און סיי א אסופי זענען ספק ממזרים. וואס איז א שתוקי? א שתוקי איז א פנויה וואס א פנויה וואס האט געהאט א קינד און זי וויל נישט זאגן ווער די טאטע איז, און ממילא יעדע מאל איינער זאגט נישט האב איך מורא זיי ווילן באהאלטן עפעס. פיין. יעצט אסופי ווייס איך נישט ווער ס'איז, יעצט א אידישע שטאט ס'איז א אידישע baby, אבער איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווער ער איז. ס'קען זיין anyone. איז די צוויי מעגן איז זענען אסור לבוא בקהל זיי האבן א דין ממזר. יא, איז לאמיר זעהן. אפילו בעצם האבן מיר געזעהן אז מעיקר הדין וואלט זיי געדארפט זיין מותר. מינוט. וואס איז א גוי? איז ער א גוי? וויאזוי ווייסטו אבער? איז א שווארצע לאמיר זאגן, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן עפעס א שווארצע. עס איז טאקע דא א מיעוט וואס זענען אידן, אבער דעמאלטס קען זיין וואלסטו נישט געדארפט חושש זיין. ווייל ס'איז דא א סימן לכאורה וואס איז א ממש א מיעוט שאינו מצוי, איז דעמאלטס אפשר איז דאס אפילו אין א אידישע שטאט זאג איך, אבער אין א אידישע שטאט, איז דעם זאגט דאס בין איך נישט זיכער, איך טראכט נאר, אבער סתם אזוי א baby אין א אידישע שטאט, א baby אין א אידישע שטאט איז א איד, יא, כל דפריש מרובא פריש, ס'איז basic יסוד פון רוב, די יסוד פון רוב איז, אונז גיימיר היינט דארף מען עס אביסל אויסשמועסן, די יסוד פון רוב איז אז יעדע זאך וואס איז ארויסגעגאנגען פון זיין natural habitat, און איך ווייס נישט ווי אזוי די זאך אנגעקומען דא. און ממילא איז automatically גיי איך זאגן ס'איז געקומען פון די רוב, ווייל ווי איז עס געקומען פון? ס'איז געקומען פון די רוב, אבער די הלכה ביי רוב איז, און מ'קען פארשטייט זיך נישט אריינגיין אין דעם יעצט, אבער די הלכה ביי רוב איז אבער אז ווען איך גיי אריין אין זיין פלאץ, עפעס ווען ס'איז נישט פארלוירן, ווען ס'איז נישט דא, און איך האב נישט די שאלה אויף דאס, יא, meaning ווען איך האב די שאלה אויף דאס, ווייל דאס איז יעצט אין nowhere, און איך וויל וויסן ווי קומט דאס פון, איך זאג ווי ס'קומט פון, זאג איך ס'קומט פון די majority, אבער ווען איך קום אן צו עפעס אויף זיין natural פלאץ, דארט ווי ס'באלאנגט, איז די שאלה נישט ווי ס'קומט פון, ווייל ס'איז דא. איז די שאלה נאר איז וואס איז דאס? איז דאס א זאך וואס איז מותר אדער איז דאס א זאך וואס איז אסור? דארט האסטו שוין נישט קיין רוב, ווייל דו זאגסט נישט ס'קומט פון רוב. בקיצור, דאס עס איז א זייער א sticky, הא? איז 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 דאס איז דא די שאלה, איז דאס איז דא די, און ממילא דאס גייט אייביג זיין די שאלה, אויב ס'קומט פון א אידישע שטאט צו א אידישע baby, נאר איך ווייס נישט פארוואס האט מען זיין טאטע, פארוואס האט מען אים אראפגעווארפן, לכאורה נישט פאר א גוטע סיבה, וועגן דעם איז ער א ספק ממזר. פיין. איז זיי צוויי זענען אסור לבוא בקהל. זיי האבן א דין אזוי ווי א ממזר. פארוואס? אלא אשתוקי כל שמכיר את אמו ואינו מכיר את אביו מעורבין. דבר תורה אשתוקי כשר. אשתוקי איז בעצם כשר. פארוואס? מאי טעמא? רוב כשרים אצלה. רוב מענער זענען כשר פאר די פרוי. יא, זי איז דאך א פנויה. כמעט יעדער אין די וועלט איז מותר פאר די פרוי. ווער איז אסור פאר די פרוי? געציילטע מענטשן. יא, 10 מענטשן לאמיר זאגן זענען זענען אסור פאר די פרוי. איר נאנטע קרובים, אדער איר עקס קרובים. וויפיל קען שוין זיין? אלו הן איז מאי טעמא, רוב כשרים איז נמיט פסילים אצלה. אי אזלא איני לגבה. אויב זיי זענען געקומען צו איר, צו די מאמע, יא, איז זיי, די מאן וואס קומט יעצט זיין מיט די פרוי, די מאן איז ארויס פון א רוב, יעצט איך קוק אים אן, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ער איז, איז א question mark, די question mark איז ארויסגעקומען פון די majority, איך זאג האט א דין ווי די majority, מיינט איז ער כשר, און ממילא איז most chances איז אז די קינד איז כשר, איי וועסטו זאגן קען זיין זי איז געגאנגען צו אים, און אויב זי איז געגאנגען צו אים איז ער נישט ארויס פון די majority, און ממילא ער איז אויף זיין פלאץ איז א fifty fifty, נישט אפילו א fifty fifty, וועט ער זיין, לאמיר זאגן איז א fifty fifty, fifty fifty נישט קיין פראבלעם אזוי האבן מיר פריער געשמועסט, לא יבא ממזר, ממזר וודאי לא יבא, אין הכי נמי ס'איז א ספק, איז דער קינד איז א ספק ממזר, לאמיר זאגן ער איז טאקע א ספק ממזר, ערגסטע פאל, ערגסטע זאל זיין א ספק, א ספק ממזר איז מותר לבא בקהל. מאי טעמא רוב כשרים אצלו מיעוט פסולים אצלו? אי אזלא לגבה כל דפריש מינה בפריש, מאי אמרת, דילמא אזלא איהי לגביה, אז זי איז געגאנגען צו אים, איז הוה ליה קביעא וכל קביעא כמחצה על מחצה דמי איז fifty fifty. התורה אמרה לא יבא ממזר, ממזר ודאי לא יבא ממזר ספק יבוא, קביעא לא יבוא, קביעא ספק יבוא. ממילא בעצם וואלט אשתוקי געדארפט זיין מותר, ווייל אין די ערגסטע פאל איז ער א ספק ממזר, און א ספק ממזר איז מותר לבא בקהל. מה טעם אמרו אשתוקי פסול? פארוואס איז אשתוקי פסול? נישט ווייל ס'איז אסור מן התורה. א גזירה דרבנן. גזירה שמיתה אחותו מאביו. אה, אונז האמיר א פראבלעם. פארוואס? ווייל ווער, וואס מיינט אשתוקי? אשתוקי מיינט, אונז ווייסן מיר ווער זיין מאמע איז, אונז ווייסן מיר נישט ווער זיין טאטע איז. איז דא א ספק אז יעדער מענטש אין שטאט איז זיין טאטע, איז איר טאטע. זיין טאטע, איר טאטע, whatever you want call it. יא? עס קען זיין אדער א אינגל אדער א מיידל, נישט קיין נפקא מינה. יא, לאמיר זאגן ס'איז א אינגל, איז יעדער איינער אין דער שטאט, איז יעדער מאן איז אזוי ווי זיין טאטע. so ווען ער גייט חתונה מיט any מיידל אין דער שטאט, שיינע חשוב'ע רבי'שע משפחה, אבער ווער זאגט נישט אז דער טאטע איז דער טאטע פון דער אשתוקי? אזוי ווי, בסדר, פארוואס זאגט נישט? זי האט מורא, פארוואס זאל זי זאגן? זי וויל נישט סתם חרוב מאכן א משפחה, זי זאגט נישט. איז וועגן דעם איז יעדע מענטש אין די שטאט, איז יעדע פרוי אין די וועלט, יעדע אידישע פרוי איז א ספק, אז קען זיין אז די די טאטע, די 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 שווער, איז זיין טאטע אויך. יא, שטימט? יעצט פרעגט די גמרא אויב אזוי, אויב גייסטו גיין מיט די logic איז אשתוקי מעג ער אויך נישט חתונה מיט, עס מעג ער מיט קיינעם נישט חתונה האבן. ווייל היות דו ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז, איז פארוואס מעג ער חתונה מיט אשתוקי? די גמרא שטייט פשוט ער מעג חתונה מיט אשתוקי, שטייט קלאר אין די גמרא, עס שטייט אין די משנה אז גירה חרירה ממזרה נתינה אשתוקי ואסיפי מותרין לבא בזה ובזה, איז אשתוקי מעג חתונה מיט נאך אשתוקי, פארוואס? לכאורה אויב דו ביסט אויב איז דא א עכטע חשש אז יעדע מענטש אין די שטאט איז זיין טאטע, איז אויב אזוי וואלט ער געדארפט קענען איז די אשתוקי איז אויך זיין זיין שוועסטער. זאגט די גמרא ניין נישט מסתבר איך גיי זאגן אז יעדע פראבלעם case אין די שטאט קומט פון איין מענטש. פארוואס זאל איך אזוי זאגן? פשוט אזוי. ווען דו זאגסט אז סתם א מענטש, הער איך. קען זיין דער מענטש האט געמאכט יא, פיין, כ'פארשטיי. אבער צו זאגן אז יעדע case אין די שטאט איז מתייחס צו איין מענטש, פארקערט. דווקא א שתוקי איז דא א סברה צו זאגן אז נישט. א שתוקי איז בעצם לכאורה איז גוט, ווייל איך זאג אז א מענטש טוט שטותים איינמאל. א מענטש טוט נישט אזוי, איך גיי נישט attribute ן אלע problems אין שטאט צו איין מענטש. פיין. זאגט די גמרא איז okay, פארשטיי איך, א שתוקי איז מעג איך חתונה האבן מיט. אבער איך האב נאך אלץ א פראבלעם. הער דער case. א בת שתוקית. אויב אויב א גר מיט א שתוקי, א גר איז דאך מותר חתונה צו האבן מיט א שתוקי, מיט א שתוקית, יא? הער די מעשה. א גר מעג חתונה האבן מיט א שתוקית. מותר לבוא בקהל, יא. מותרים דא זה וזה וזה לא וזה וזה. איז דא האב איך שוין א legit מענטש, דער גר, יא, meaning די שווער, ווייל ער האט א טאכטער יעצט, די שתוקית מיט די גר האבן א זון, האבן א טאכטער, יעצט די די טאכטער איז מותר חתונה צו האבן מיט די שתוקי, ווייל זי איז ווייטער נישט בקהל השם, זי איז אין די, זי איז א האלבע גר און א האלבע שתוקי, און זי מעג חתונה האבן מיט די שתוקי. יא? שטימט וואס איך זאג? okay, ניין, מענטש איז פארלוירן. הער. What are we after? אונז וויל מען פארשטיין פארוואס די תורה אסר'ט א שתוקי מיט לבוא בקהל. האבן מיר געזאגט אזוי, מדאורייתא מעג ער ווייל עס איז א ספק ממזר ספק ממזר מותר לבוא בקהל. נאר וואס? נאר איך האב מורא, היות איך ווייס נישט ווער זיין טאטע איז, האב איך מורא יעדער איינער איז זיין טאטע. און ממילא יעדע פרוי איז זיין שוועסטער. זאגט די גמרא, אויב אזוי איז אפילו זיין own kind מעג ער נישט חתונה מיט, ווייל אפשר איז דאס אויך זיין שוועסטער. גמרא, ניין, פונקט א שתוקית אליין איז נישט, ווייל איך זאג נישט אז איינער, אז אלע illegitimate קינדער אין די גאנצע שטאט קומען פון איין מענטש. און ממילא א שתוקית קען ער חתונה מיט. זאגט די גמרא, פיין. איז אויב אזוי, פרעגט די גמרא, איז לאמיר דא, איך האב א שתוקית וואס איז א legitimate child, דאס איז די point. פארוואס? ווייל ס'דא מענטשן וואס שתוקים מעגן חתונה האבן מיט א גר. איז א שתוקי מיט א גר האבן חתונה געהאט, זיי האבן געהאט א baby, א מיידעלע. קען זיין דער גר איז אויך זיין טאטע. יא? און אזוי זאג איך אז אז אזוי ווי, נאכאמאל, ס'איז נישט אזא גרויסע שאלה, ווייל פארוואס מעג ער נישט חתונה מיט די next door neighbor פון דער גר? די next door neighbor פון די גר, וואס איז א נארמאלע אידישע כשר'ע משפחה, מען טאר נישט חתונה מיט יענע מיידל, פארוואס? קען זיין אז דער רבי'שע איד מיט שיפע טאשן דארט, ער איז די טאטע פון די illegitimate child, דאס איז די חשש, right? איז אויב אזוי האב איך די זעלבע חשש אויף די גר, פארוואס מעג ער יא חתונה מיט די גר וואס האט חתונה מיט א שתוקי? לכאורה קען, דארט איז דא פונקט אזא חשש, און דארט איז מותר לבוא בקהל, פארוואס איז עס מותר? זאגט די גמרא, אלא מאי ס'איז נישט אמת. ס'איז לא שכיח אז פונקט איינער זאל חתונה האבן מיט דער דער, ס'איז דא 100,000 מענטשן אין די שטאט. ס'איז נישט שכיח איינער פונקט א גר זאל חתונה האבן מיט דער, דער שתוקי זאל חתונה האבן מיט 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 דער גר וואס האט חתונה מיט א שתוקי איז פונקט יענער דארט. נישט מסתבר. איז לא, לאמיר זען, איז לא שכיח. זאג מיר אויב אזוי איז בכלל די גאנצע זאך לא שכיח ישא אחותו. פאלסט אוועק, האסט שוין ווייטער נישט קיין טעם, א legitimate טעם פארוואס א שתוקי זאל זיין אסור לבוא בקהל. אונז האבן דאך געשמועסט אז ער איז מותר מן התורה. ווען ס'איז א ספק ממזר ספק ממזר איז מותר לבוא בקהל. פארוואס זאל ער נישט מעגן? גזירה שמא ישא אחותו איז נישט קיין מסתבר'דיגע גזירה, ווייל אויב האסט טאקע א גזירה שמא ישא אחותו איז אפילו וואלט אפילו אין א געוויסע case פון א גר שאינו שתוקית וואס דארט מעג ער יא וואלט אויך נישט געמעגט, אלא מאי ס'איז נישט שכיח, אויב אזוי דאס איז אויך נישט שכיח, וויאזוי פארוואס טאר ער נישט? מה לעשות ביוחסין? אונז זעמיר זייער careful, ממזרות איז שווערע זאכן, לא, ספק ממזר, מה לעשות ביוחסין? פיין לאמיר זען. מה טעם אמרו שתוקי וואס איז די גזירה שמא ישא אחותו מאביו, אלא מעתה שתוקי שתוקית לא ישא שמא ישא אחותו מאביו, כל קיים מזנה ואזלא, ער איז געגאנגען מזנה זיין עפעס מיט יעדעם איינעם, מסתבר אז נישט. זו מרא בת שתוקית לא ישא שמא ישא אחותו מאביו, מרא אלא לא שכיחא הכא נמי לא שכיחא, איז אויב אזוי פארוואס איז אסור אלא מה לעשות ביוחסין. פיין. אמר רבא די זעלבע זאך נאכאמאל דבר תורה אסיפי כשר. אסיפי איז איינער וואס מען האט געטראפן ביי די train station. מאי טעמא? אשת איש בבעלה תולה. זאגט ער אזוי, א אשת איש וואס האט מזנה געווען, וואס דארט איז עכט עכט א problem case ווייל ער איז א ממזר, זי לייגט נישט איר קינד ביי די train station, ווייל זי זאגט אז קיינער פרעגט איר נישט, זי offer ט נישט קיין information, זי נעמט אחריות, ס'איז איר מאנ'ס קינד, איר מאן ווייסט נישט גארנישט, מאכט אייז, פארוואס גייט זי דא מגלה זיין אז ער איז א ממזר, נישט משוגע, יא? איז ווער, די שאלה איז, וואס אונז פרובירן צו טראכטן דא, ווער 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 האט דא אפגע drop ט דעם קינד? א אשת איש האט מזנה געווען? זאגט נישט גארנישט. זי לאזט זי לאזט איר מאן טראכטן צו זיין קינד איז געוואלדיג. יעצט, און ממילא פון אשת איש קומט ער נישט. איז פון ווי ווי קומט עס? מאי איכא? מיעוט ארוסות? א אשת איש וואס איז נישט חתונה געהאט, זי איז א ארוסה, און ממילא זי קען נישט blame ען די מאן. מיעוט שהלך בלילה למדינת הים, ס'דא א מיעוט וואס קענען נישט blame ען אויף, meaning ס'דא, ס'דא ארוסות מיט אנדערע פרויען וואס קענען נישט blame ען זייערע מענער, און ממילא זיי האבן א פראבלעם, און ממילא דאס איז איין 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 demographic וואס איז וואס איך קען מייחס זיין די קינד צו, וואס זיי זענען טאקע ממזרים. אבער נאך איז אויך דא כיוון דאיכא פנויה, ואיכא נמי דמחמת רעבון הוה, דארף פלגא פלגא. איז אין הכי נמי איז דא פארשידענע פרויען וואס איז טאקע א risk ווייל זיי זענען אשת איש אבער זיי האבן נישט אויף וועם צו blame ען, דארט איז טאקע אשת איש איז אסור איז ממזרים, אבער מצד שני איז דא מענטשן וואס איז דא א פנויה, א פנויה, ס'איז בית יעקב מיידל, זי זוכט נישט קיין צרות, מענטשן זאלן זען זי האט א קינד, איז געבט מען אוועק די קינד. היינט געבט מען אוועק די קינד. אמאל האט מען אפגע drop ט די קינד ביי די train station. יא, וואס זאל מען טון? זי וויל נישט ארומגיין מיט א קינד, נישט קיינער זאל וויסן זי האט א קינד. איז א פנויה, אדער א פנויה, אדער איינער וואס האט נישט קיין געלט נעבעך. זיי האבן נישט קיין געלט צו support ן, די פרוי האט נישט קיין געלט צו support ן די קינד. און ממילא האט זי אפגע drop ט די קינד, אפשר איינער האט רחמנות האבן אויף די קינד. און ממילא איז דאס, די קינד זענען כשרים. איז האב איך די ממזרים versus די כשרים איז א ספק, וואס האט מען געשמועסט ספק ממזר איז מותר לבוא בקהל. וועגן דעם זאגט ער דבר תורה אסיפי איז מותר. אמר רבא דבר תורה אסיפי כשר מאי טעמא איש בבעל איש אשת איש בבעל התורה. איז אזוי, מאי איכא, מיעוט ארוסות און מיעוט שהלך בלילה למדינת הים, די זענען אסור. און דא די קינדער די קינדער זענען ממזרים. זאג מיר כיוון דאיכא פנויה ואיכא נמי דמחמת רעבון הוה, ס'איז דא סיי פנויות און סיי מענטשן וואס זענען הונגעריג, איז א פלגא פלגא ותאמר לממזר ממזר יבוא. און ממילא ספק ממזר איז מותר לבוא בקהל אזוי ווי מה טעם ר' יוסף פסול שמיסה בחוסר מאביו אפשר חתונה מיט א חוסר מאביו. יעצט זאגט רשי פארוואס זאגט נישט חוסר מאמו אויך? אפשר איז די חתונה אפשר זאגט רשי ווייל סוף כל סוף א חוסר מאמו וועל איך נישט זאגן ווייל איך ווייס ווער די די שוויגער דא איז. יא, נארמאל, וואס האב איך מורא, ער גייט חתונה מיט א פרוי, די שוויגער ווייסט דאך זיכער ווער זי איז, מען רעדט דאך שוין א נאך א נאך א אסיפה, איז ער איז א אסיפה, איז פונקט אזוי איז דא א חוזה מאביו איז דא א שאלה פון א חוזה מאמו, רשי זאגט אז נישט ווייל די שוויגער האט א חזקת כשרות, זאגט נישט זי סתם ווארפט אוועק איר קינדער, על כל פנים, איז איז די זעלבע שמועס ווי פריער, חוזה מאביו, איז נארמאל אסיפה אסיפות לא יבזו שמי זכות ואחוז בהמה ובהמה אמו, גמרא כולנה שדו ואזלו, זיי ווארפן עפעס אוועק אלע זייערע קינדער. גמרא אבער זה בת אסיף לא יבזו שמי זכות, די זעלבע שמועס ווי פריער. גמרא לא שכיחא הכי נמי לא שכיחא מעלות ביוחסין. פיין, איז טאקע נישט קיין גזירה דרבנן, ס'איז א מעלה וואס ביי יוחסין וועגן דעם אסיפי וואס איז א ספק ממזר, אין הכי נמי מן התורה איז עס מותר, דאס איז עקסטערע מעלה וואס מ'האט געטון וועגן דעם גרים און עבדים משוחררים זענען, אה ניין זיי מעגן עניוועי אפילו ס'איז א ממזר ווייטער האבן מיר געשמועסט. אמר איז זעמיר גוט, דאס איז שתיקה מיט אסיפי. איז געבליבן שתיקה מיט אסיפי איז מן התורה מותר לבוא בקהל וואס זענען ספק ממזרים, מעלה אסור ביוחסין. אמר רבא בר רב הונא, ווען איז א אסיפי א ספק? דאס איז די שאלה דא. אסיפי בעצם יעדע מאל וואס מען קוקט פארוואס ווארפט איינער אוועק די baby? ס'דא צוויי סיבות פארוואס די baby איז אוועקגעווארפן געווארן, אדער מצד shame, אדער הונגער, אדער ווייל ער איז א illegitimate child. איז יעצט זאגט די גמרא אויף די וועג ווי אזוי מען האט אים געטראפן גייט מען קענען קובע זיין פארוואס. מען האט אים מאל, מען האט אים גע'מל'עט, ער איז א יונגל מען האט אים געטראפן גע'מל'עט, אינו משום אסיפי. ביי אים איז נישט דא קיין חשש אז ער איז א פסול, ווייל ווען ער איז ווען א פסול איז ווארפט מען אים אוועק ווייל ער איז damaged goods, און מען גייט זיך נישט משוגע מאכן אים מל'ן. מה שאין כן, איינער וואס ווארפט אים אוועק אדער מצד shame אדער מצד הונגער, זיי האבן ליב די קינד, זיי ווילן די קינד, נאר זיי האבן א פראבלעם זיי קענען נישט האלטן די קינד, און ממילא זיי דאגה'נען פאר די קינד. ס'איז א אנדערע מציאות. איינער וואס ווארפט אוועק א קינד ווייל, יעצט אוודאי ס'איז זייער שווער צו הערן אלע ווערטער, אבער מ'דארף פארשטיין, אמאל איז געווען זייער אנדערש, און אלץ איז געווען אנדערש, סיי די society איז געווען אנדערש, סיי human life איז געווען rated אינגאנצן אינגאנצן אנדערש, אבער עס איז דא א description ווי איינער שרייבט ער האט אראפגעוואקט אין Italy אויף די גאס, איז אידן זענען רחמנים, די זאך איז נישט, ס'איז לא שכיח, די גמרא האט געזאגט ס'איז לא שכיח, אבער ער זאגט אז אז עס איז דא עפעס א גלח וואס שרייבט אין די thirteen hundreds, האט אראפגעוואקט די גאס אין Italy, ער זאגט מען האט נישט געקענט הערן מענטשן רעדן איינער צום צווייטן, פון אזויפיל babies וואס זענען געווען abandoned אין די public bathrooms און אין אלע פלעצער, מענטשן האבן פשוט געהאט babies און אוועקגעווארפן זייערע קינדער. על כל פנים איז ס'נישט דו קוקסט אן עפעס אזוי יא מ'קען שוין אין יענע צייטן איז געווען זייער מצוי ביי די גוים על כל פנים ממילא איז נישט געווען אפגעפרעגט איז אז על כל פנים מ'זעהט א. די point אבער וואס די גמרא וויל זאגן איז, ווען מען זעט אז, עס איז זייער א וויכטיגע נקודה, ווען מען זעט די עלטערן האבן אראפגעלייגט די קינד מיט care, דאס איז די גאנצע יסוד, אלע דוגמאות וואס מען גייט רעדן דערפון, מען האט אים געטראפן אויף א אופן פון care, איז ער נישט קיין ספק ממזר. ווייל דעמאלטס איז נאר די parents האבן נישט קיין ברירה, זיי האבן נישט קיין געלט צו פירן די קינד, דארף מען אים אוועק ווארפן. אבער אויב ס'איז אוועק געווארפן, דעמאלטס איז עס א ממזר. אסיפי, א ספק ממזר. יא וועגן דעם מהול אין בו משום אסופי. משלתא הדמיה, אויב זיין הדמיה, זיין אברים זענען גלייך, meaning מ'זעט אז מ'האט אלע אברים זענען, מ'האט געקערט פאר דעם, אין בו משום אסופי. שייף משחה מלא כוחלה, צו ער האט oils אנגעשמירט, אדער ער האט זאכן אויב שמירט מען פאר די אויגן, רמי חומרא, וואס איז חומרא? עס איז אלץ קשרים וואס מען בינדט צו, וואס מען בינדט צו פאר די baby, מען בינדט אים צו די הענט און די פיס עס זאל בלייבן אין פלאץ. תולה פיסקא תולה קמיה, דאס זענען סגולות, אין בו משום אסופי. תולה בדיקלא, זי הענגט אויף א בוים, זיין basket הענגט אויף א בוים, איז אזוי, אי מטיא ליה חיה, יש בה משום אסיפה. אויב ס'איז נידריג, איז דעמאלטס א חיה קען אנקומען און הארמען די קינד, איז אוועקגעווארפן, יש בה משום אסיפה. אם לאו, אין משום אסיפה. פארקערט, זיי האבן ארויפגעלייגט אויך אויף א בוים, אז א מענטש זאל אים טרעפן. יא דאס איז די idea, זיי האבן געלייגט א מענטש זאל א אנדערע מענטש זאל אים טרעפן. זרדתא, אויב מ'האט אים געטראפן אין א זרדתא, וואס איז דאס? א אנדערע א בוים, נישט א אילן, א אנדערע בוים, סמיכה למתא יש משום אסיפה, אם לאו אין משום אסיפה, ס'איז לעבן די שטאט, האבן זיי געוואלט מענטשן זאלן טרעפן, ניין sorry, אויב מ'טרעפט לעבן די שטאט איז דעמאלטס וואס? אה, די גמרא, איז דא א אנדערע גמרא אין פסחים, אז די זרדתא וואס איז געווען לעבן די שטאט, דער בוים, דער בוים לעבן די שטאט, איז פול מיט שדים, ממילא האבן זיי געלייגט אין דעם, אויב זיי לעבן די שטאט איז פול מיט שדים, ממילא האבן זיי אוועק געווארפן, אויב נישט איז נישט. ביי כנישתא סמיכה למתא ושכיחא בה רבים, אין בו משום אסיפה, מ'האט אים געלייגט אין בית מדרש, אזוי עס איז א פלאץ ווי מענטשן גייען אים נעמען. אם לאו יש משום אסיפה. אמר אמימר, האי פירא דסיפלא, עס איז א pit פון כל מיני, פון פון א pit פון pits, basically יא, א pit וואס מען פלעגט אריינווארפן used pits, קערעלעך, איז יש בו משום אסיפה. חריפא דנהרא, אין די פלאץ פון די נהר ווי אלע שיפן גייען, איז דארט אין בו משום אסיפה ווייל זי האט אים געלייגט אין א public פלאץ זי האט געוואלט מען זאל אים טרעפן. אבער פשרה, אין די שטילערע פלעצער אין יש בו משום אסיפה. צידי רשות הרבים אויף די sidewalk אין בו משום אסיפה. רשות הרבים, אינמיטן די גאס יש משום אסיפה ווייל זי האט אים געריסקט זיין לעבן. אמר רבא בשני רעבון אין בו משום אסיפה. און אין א הונגער יאר איז אפילו אזא אופן נישט דא קיין אסיפה. די גמרא פארוואס? אמר רבא האי אילימא רשות הרבים, איידי שני רעבון קטלי ליה, וועגן וועגן ס'איז א הונגער יאר, וועגן דעם לייגן זיי אים אינמיטן די גאס, מ'מאכט אייזן, פארוואס פארוואס זאל א הונגער יאר זיין אנדערש לגבי טרעפן א baby אינמיטן די גאס? נאכאמאל, אין די זייט פון די גאס איז דאך קיינמאל נישט קיין פראבלעם, אויף די sidewalk, אין בו משום אסיפה. טרעפסט א קינד אויף די sidewalk איז אין בו משום אסיפה. אינמיטן די גאס יש בו משום אסיפה. פארוואס זאל א הונגער זיין אנדערש? אמר רבי יהודה בר זבדא אמר רב, כל זמן שבשוק אביו ואמו נאמנין עליו. מען טרעפט א קינד אין די גאס, און נאכדעם קומען מענטשן זאגן okay דאס איז אונזער קינד, איז דעמאלטס נישט ווייל אונז וויל מיר די קינד, האלט עס, יא, אבער זאל וויסן אונז זעמיר די עלטערן, איז דעמאלטס איז נאמנין עליו צו זאגן אז זיי זענען די עלטערן. אבער אויב מ'האט אים, אויב מ'האט אים גענומען, אויב אויב חברה האבן נאסף מן השוק, איז דעמאלטס שוין אין נאמנין עליו. דעמאלטס זענען זיי שוין נישט נאמן, מאכט זיי זאלן זיין נאמן. פארוואס ווער זאגט ביסט דו ביסט די טאטע דא? איז וועגן דאס זאגט רבא, און ביי שני רעבון, אף אף פי שנאסף מן השוק אביו ואמו נאמנין עליו, ביי שני רעבון איז דא מער מענטשן נעבעך וואס ווארפן די קינדער אין די גאס, און ממילא איז דעמאלטס איז איז חזל האבן געוואלט מתיר זיין אלע קינדער, ווייל שני רעבון איז דא אסאך מער קינדער אויף די גאס, און וועגן דעם אפילו איינער קלאפט דיך אין די טיר, זאגן איך האב נאכגעקוקט נעכטן איך האב געזען דו האסט גענומען די קינד, זאלסט וויסן ס'איז מיין קינד, ס'איז א כשר'ע קינד, די הלכה איז דו קענסט חתונה האבן מיט די, ס'איז א כשר'ע קינד, נישט קיין אסיפי. פיין, דאס איז די דין פון אסיפי, די דין basically איז, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מ'האט געטראפן די קינד. מ'האט אים געטראפן מופקר אין א dangerous אופן, איז ווייל די עלטערן האבן געוואלט פטור ווערן פון אים און זיי care ן נישט פאר אים ווייל ער איז damaged goods. אויב זיי האבן אויב ער איז א קינד וואס די עלטערן האבן גע care ט פאר, זיי האבן אים געלייגט א blanket מיט ער זאל זיין ווארעם, זיי האבן געלייגט אין א safe פלאץ, זיי האבן געלייגט אין א public פלאץ אז מענטשן זאלן אים טרעפן, זיי האבן געלייגט אויף א גוטע בוים, אויף א חיות זאל אים טרעפן, אלע די אופנים, אדער מהול, די אלע cases איז הלכה אין בו משום אסיפה. און נאך א וויכטיגע הלכה וואס האבן געלערנט אז ס'איז דא נאמנות. נאמנות איז ווי לאנג א קינד איז אויפן גאס און די עלטערן זענען נאמן, בשני רב און אפילו נאכדעם אויך. מ'רעדט פון נאמנות, איז אמר רב חסדא שלושה נאמנים לאלתר. דריי, ביי דריי cases איז דא נאמנות אויפן פלאץ. און נישט שפעטער. נארמאל, איינער איז נאמן אויף עפעס, איז ער נאמן היינט און נאמן מארגן. דא איז דא דריי מענטשן וואס זענען נאר נאמן אויפן פלאץ. אלו הן, אסופי וואס מ'האט יעצט געשמועסט, חיה, א nurse, איז א midwife, ופוטרת חברותיה, און א פרוי וואס וויל פטר'ן אירע friends. אסופי הוא דאמרן. חיה, דתניא, חיה נאמנת, א midwife איז נאמן צו זאגן לומר, זה יצא ראשון זה יצא שני, מ'דארף דאך וויסן וועלכע איז די בכור. פארוואס דארף מען וויסן וועלכע איז די בכור? נישט נאר ווייל פדיון הבן. ירושה, געלט, ס'איז וויכטיגע געלט דא. איז ער נאמן צו זאגן זה יצא ראשון, זי נאמן צו זאגן זה יצא ראשון זה יצא שני, במה דברים אמורים שלא יצאה וחזרה אויב זי איז נישט ארויס פון די צימער. יצאה וחזרה ווייסט זי שוין נישט טוט זיך מיט זיך, ווייסט שוין נישט גארנישט, שוין נישט נאמן. די נאמנות איז נאר אויפן פלאץ. רבי אלעזר אומר, החזיקה על עומדה זי שטייט אויפן פלאץ, נאמנת, אם לאו אינה נאמנת. מאי בינייהו? לכאורה זאגט די זעלבע זאך נישט ארויס וואס א חילוק? איכא בינייהו דאהדר אפה, אויב זי האט ארומגעדרייט איר פנים, אויב זי זי איז געווארן distracted, אויב זי האט ארומגעדרייט איר פנים, זי האט אוי דאס, דעמאלטס איז שוין זי פארלוירן איר נאמנות. לויט א יא, דאס איז א מחלוקת. איינער האלט אז זי דארף ארויסגיין פון די צימער, און די אנדערע מאן דאמר אז זי זאל שטיין אויפן זעלבע פלאץ, אבער על כל פנים, א חיה איז נאר נאמן צו זאגן זה יצא ראשון אויפן פלאץ. פוטרת חברותיה מאי, דתנן, שלש נשים שישנות במיטה אחת, דריי פרויען זענען געשלאפן אין איין בעט, ונמצא דם תחת אחת מהן, ס'איז געווארן בלוט אויף די ליילעך. יעצט, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ס'איז פון, אלע דריי זענען ספק נידה, ממילא כולן טמאות. בדקה אחת מהן ונמצאת טמאה, איינער האט זיך בודק געווען און זי געזען אז ס'קומט פון איר, איז היא טמאה וכולן טהורות. איז זי איז טאקע טמא, אבער זי מיט דעם וואס זי האט זי האט גענומען די responsibility פאר דעם, איז די אנדערע צוויי זענען געווארן זענען געווארן טהור, ווייל ווייל ס'קומט פון איר, איך האב איך האב עס ווי צו trace ן. זאגט די גמרא, אמר רב חסדא שבדקה עצמה כשהיא וסת, ס'מוז זיין זי די פרוי וואס האט זיך בודק געווען within ממש די ערשטע מינוט, ווייל אויב נישט איז דעמאלטס זאג איך, פיין, יעצט ביסטו געווארן א נדה, ווער זאגט ביסט געווען א נדה נעכטן? איז ווייטער די אנדערע צוויי זענען ספיקות, און וועגן דעם, אבער אויב ס'איז ממש אויפן פלאץ, איז בסדר, ס'איז ממש אויפן פלאץ, איז נישטא קיין סיבה צו זאגן אז עס קומט פון איינעם אנדערש, אבער אויב איך האב אויפן מינוט ווי צו trace ן איז דאס, האט זי גענומען responsibility פאר דעם, און נאר זי איז דאס, אבער כמובן דאס איז די ענין פון נאמנות, און מארגן גייט מען ווייטער אביסל אריין אין נאמנות ביז די נעקסטע משנה, און און יא.